Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уҫӑ хула. Шупашкарта тӗпленнӗ кашни ҫын хӑйӗн шухӑшне ятарлӑ порталта пӗлтерме пултарать. Тырҫи, хӗрӳ тапхӑр. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Енӗш хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗресе ҫеҫ тӑрать. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Хула тата ял тӑрӑхӗсем хушшинче ҫулсерен иртекен экономика ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетнӗ. Паян ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пенси виҫине ӳстерес тесен тытӑма ҫӗнетмеллех терӗ вӑл. Хӗрарӑмсен пенси ӳсӗмне сакӑр ҫул мар, 5 ҫул тӑсма сӗнчӗ. Ҫӗршыв премьер-министрӗ Дмитрий Медведев правительствӑра тӑрӑшакансене саккун проектне йӗркелеме кӗске вӑхӑтра сӗнӳсем хатӗрлеме ыйтрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян регион пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпе 15 миллиона яхӑн ача парта хушшине ларӗ. Пӗтӗмӗшле илсен шкулсене хатӗрлесе ҫитернӗ темелле. Чӑваш Енре 911 вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗсене пурне те юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра татса панӑ. Паян пурте ачасене йышӑнма хатӗр. Ҫапла тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме хыснаран 380 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫейӗпе вара 76 ҫӗнӗ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра. Кадет шкулӗпе Ҫӗрпӳри вӑтам шкул харӑсах 1400 ачана йышӑнма пултарӗҫ. 2018-19-мӗш ҫулсенче республикӑра пурӗ 270 пин ытла ача шкула кайӗ. Вӗсенчен 15 пин ытла шӑпӑрлан пӗрремӗш класа килет. Студентсем те сахал мар, вӗсен йышӗ 60 пинрен те иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Строительсем пӗлӳ ҫуртне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута яма хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти кадет корпусӗнче пулчӗҫ, унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗҫ. 2018-2019 ҫулсенче Чӑваш Енри кадет шкулӗнче тӑватҫӗре яхӑн ача вӗреннӗ. Республикӑри 21 районпа хуларан тата ҫӗршыври 7 регионтан килнӗскерсем хальлӗхе пӗр-пӗрне палламаҫҫӗ-ха. Ачасене пӗр-пӗринпе туслашма, пӗр-пӗрне хӑнӑхса ҫитме, ҫар ӑсталӑхне туптамалли уроксене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пиллӗкмӗш, ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем ҫар ӑсталӑхне Крымра Артек кану лагерӗнче туптӗҫ. Саккӑрмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем вара Перӗмри кадет корпусне кайӗҫ. Кадет корпусне вӗренме килекен ачасем пурте конкурс витӗр тухнӑ. Сывлӑхлӑ та ӑс-тӑн енчен ҫивӗч пулнине ҫирӗплетме тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫланӑ. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассипе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫитес уйӑхра Чӑваш Енре ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхӗнчи пекех суйлав иртет. Ун чухне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисене тата депутатсене суйлӗҫ. Хуласенче 14, ял тӑрӑхӗсенче 68 депутат палӑртмалла. Суйлав али витӗр тухма кӑмӑл тунисем 352 ҫын. Вӗсенчен 93-шӗ нимӗнле партипе те ҫыхӑнман. Сасӑлава хӑй тӗллӗн хутшӑнакансем. Суйлав вӑхӑтӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме Росгварди тата синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерствӑн йӗрке хуралҫисем явӑҫтарӗҫ. Вӗсем авӑнӑн ҫиччӗмӗшӗнче суйлав лаптӑкӗсене тӗрӗслесе тухӗҫ. Пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре тӗрӗс-тӗкел иртнӗ суйлав тӗслӗхӗпе ку сасӑлав та аванах пулмалла, пӗлтерчӗ хатӗрленӳ еплерех пынине тӗпчеме килнӗ Раҫҫейӗн тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Александр Кинев. Ял хуҫалӑхӗнче хӗрӳ тапхӑр. Тыр-пул тухӑҫне савӑнтарать. Выльӑх апачӗ хатӗрлессипе те ӗҫ кал-кал пырать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗр ӗҫченӗ тӑрӑшса вӑй хурсан тата ҫанталӑк уяр кунпа савӑнтарсан пахалӑхлӑ тухӑҫ кӗлетсене кӗмелле. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Кунта виҫӗ пӗртӑван вӑй хурать. Вӗсенчен пӗринпе Владимир Крыловпа пирӗн корреспондент Татьяна Краевская тӗл пулчӗ. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Енӗш хуҫалӑхӗн ертӳҫин Владимир Крыловӑн ӗҫ кунӗ ирхи шуҫӑмпа пӗрлех пуҫланать. Хӗрӳ ӗҫҫи вӑхӑтӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Хирсенче тырӑ вырнипе танах ҫӗрсене сухаласа кӗрхисене акса хӑвармалла. Кунта халь эпир ыраш акатпӑр ҫӗнӗ технологипе, пластирне те ҫӗнетнӗ. Кунта халь пурӗ эпир 460 гектар акнӑ ыраш. Тулӑ ака пуҫлатпӑр халь ырантан. Кӑна паян пӗтеретпӗр те. Кумик технологипе эпир уже нумай ҫул ӗҫлетпӗр пӗр ӗҫ. Пилӗк-ултӑ ҫул та ҫитет. Ку ҫӗнӗ технологипе акса хӑварсан ыраш, ну, ыраш акса хӑварсан ҫуркунне час типсе каймасть. Ҫӗлте курӑк ҫак мӗн юлать те, хӑвӑрт типсе каймасть. Ну, нӳрӗк тытӑнса юлать. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлекен хуҫалӑхра паян пӗтӗмпе 200 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑксем те пур. 25 ҫулхи Виталий Трофимов ял пурнӑҫне юратсах тӑван тӑрӑха юлтӑм тет. Хастар качча тӳрех чаплӑ трактор шанса панӑ. А техникисем киввисем мар, ҫӗн техникӑсем. Ключсемпе мазут ӑшӗнче чакаланмалла мар. Техникисем аталанса пыраҫ, ҫӗнӗленсе те ҫӗнӗленсе пыраҫ. Ҫамрӑксене те ӗҫлеме удобно. Кондиционер та пур-ха кураксен. Кондиционерӗ те пур-ха. Кабинӑра шӑрӑх ҫанталӑкра пире ҫӳремешкӗн. Хуҫалӑхри 4,000 гектар ҫӗртен 2,000-шӗнче тыр-пул ҫитӗнтереҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 30-35 центнер тухать. Сарӑ тинӗсре пӗрин хыҫҫӑн тепри комбайнсем мӑнаҫлӑн шӑваҫҫӗ. Типӗ ҫанталӑкпа усӑ курса вырмара хӑвӑртрах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Яваплӑ тапхӑр пулнине кашниех лайӑх ӑнланать. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тенӗ пек хуҫалӑх ертӳҫин 25-ри ывӑлӗ Алексей та ир пуҫласа каҫченех хирте тӑрӑшать. Анлӑ тинӗсри пек штурвал умӗнче чаплӑ карап тытса пынӑн туйӑнать тет вӑл. Улттӑмӗш класранпа эп тракторпа чупнӑ. Малтан чик тракторпа ӗҫленӗ те каникул вӑхӑтӗнче кайран пысӑкрах та пысӑкрах. Кайран урӑх тракторсем шанма пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫлеп техникум вӗренсе пӗтертӗм. Вара ун хыҫҫӑн кайнӑ салтака. Салтакран килсе кунтах ӗҫлеме пуҫланӑ. Заочно сельхозакадемие вӗренсе пӗтернӗ. Хуҫалӑхра тыр-пул, ҫӗрулми ҫитӗнтернипе танах выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Сӑвӑнакан ӗнесем вӗсем 200 яхӑн хирте курма май килчӗ. Иван Миронов 10 ҫул ытла кунта ӗне пӑхать. Хӗлле апат валеҫетпӗр, ҫулла кӗтӳне каппӑр, чӑпӑркка сӗтӗрсе ҫӳретпӗр. Ӗҫ кунӗ ҫиччӗре кап та вот саккӑрсене килетӗп каялла, общежитинче пурӑнап. Ӗҫе тиркемен, яваплӑха туйса ӗҫлекен, ял пурнӑҫне юратса пурнӑҫлакан маттурсем Вӑтам Енӗш хуҫалӑхӗнче нумайӑн. Пурин ҫинчен те уйрӑмӑн каласа кӑтартма пулать. Чи пахи вара вӗсенчен кашниех пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пуласса ӑнланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти тумалли ӗҫ-пуҫа хула администрацийӗ тимлесе тӑрать. Анчах ку е вӑл ӗҫе тытӑнас пулсан халӑх шухӑшне шута илмесен аякка каяймӑн, тесе шутлать вырӑнти ертӳлӗх. Хӑш урамра илемлетмеллине, ҫул-йӗре юсамаллине тата ытти ыйтӑва татса пама тивӗҫ халӑх сасӑлавӗ. Ун валли интернет уҫлӑхӗнче Шупашкарсем валли уҫӑ хула ятлӑ портал пур. Пӗр сас ҫумне тепӗр сас, ҫапла пулать сасӑлав. Шупашкарта тӗпленнӗ кашни ҫын хӑйӗн шухӑшне уҫӑ хула порталта пӗлтерме пултарать. Ун валли телефонта ятарлӑ сарӑм уҫламалла. Меслечӗ ансат. Ҫак ӑслайпа Мускав ҫыннисем тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Хастар гражданин проект тӗслӗхӗпе йӗркеленӗ Шупашкарти уҫӑ хула порталта сӗнӳсем кӗртме те май пур. Унсӑрӑн пуҫне ку е вӑл ыйтӑва татса пама халӑх пухӑвӗсем пирки вуласа пӗлме, хутшӑнма пулать. Хастарсем ятсӑр юлмаҫҫӗ, вӗсене парнесемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республикӑри хула тата ял тӑрӑхӗсем хушшинче ҫулсерен экономика ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ те паллӑ. Малти вырӑнсене камсене пани пирки сюжетра. Экономика аталанӑвӗн тата промышленноҫпа суту-илӳ министерстви ӑмӑртӑва виҫӗ ушкӑнпа йӗркеленӗ. Тупӑшура ҫӗнтерес тесен вырӑнти кӑтартусене лайӑхлатмалла. Ҫурт-йӗр хӑпартасси тивӗҫлӗ пулса пымалла, пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн килекен тупӑш пысӑкланмалла, вырӑнти хыснана кӗрекен ҫӗр налукӗн кӑтартӑвӗ ӳсмелле. Ҫаксене тата ыттине те шута илеҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ чухне. Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗсене тӗпе хурсан 1100 ҫын таран пурӑнакан ял тӑрӑхӗсем хушшинче Канаш районӗнчи Хучел, Ҫӗмӗрлери Вырӑс Улхаш тата Хутар ял тӑрӑхӗсем малти виҫӗ вырӑна пайланӑ. 1100 ытла ҫынран пуҫласа 1700 ҫын таран пурӑнакан тӑрӑхсенчен Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкассисене, Канашри Уҫырмасене, Ҫӗрпӳренех Вӑрманкас Кӗҫтемӗрсене лайӑхпа палӑртнӑ. Куславккари Куславкка, Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял, Пӑрачкаври Пӑрачкав ял тӑрӑхӗсем 1700 ҫын ытларах пурӑнакансен йышӗнче ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш ҫыравҫисем ялсене тухса тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вулакансемпе куҫа-куҫӑн калаҫни пуриншӗн те усӑллӑ. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ ҫынсемпе хутшӑнмасӑр епле майпа ҫӗнӗ япала тӑвайтӑр? Тен, вулакансен йышӗнче пулас калавпа роман сӑнарӗсем те пур. Ҫыравҫӑсем ҫак кунсенче Елчӗк районӗнче пулчӗҫ. Тӗлпулу пирки Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева каласа кӑтартать. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗсем Елчӗк районне пысӑк ушкӑнпа килсе ҫитрӗҫ. Районти тӗп вулавӑшра писательсем культура вучахне тытса пыракансемпе, вырӑнти ҫыравҫӑсемпе, литературӑна юратакансемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Шупашкартан килнӗ делегацине профессиллӗ ҫыравҫӑсен союзӗн ертӳҫи, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн ҫумӗ Геннадий Максимов ертсе пычӗ. Килес ҫул виҫӗ ҫул пулать. Вот пирӗн мана председателе лартнӑранпа вот виҫӗ ҫул хушшинче эпир ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан чылай ӗҫ тунӑ, но ҫав вӑхӑтрах паллах, тумаллисем питӗ нумай. Ҫавра сӗтелти калаҫу хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури, ҫыравҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗ тата тӑван чӗлхене сыхласа хӑварса аталантарасси тавра пычӗ. Калаҫмалли ыйтусем чӑнах та питӗ нумай. Ҫакӑн пек тӗлпулу Геннадий Аркадьевич каларӗ. Вӑл калама ҫук пире кислород пек кирлӗ япала. Кислород пек. Эпир сывлӑш ҫитменнипе уже аптӑраса ҫитнӗ. Питӗ йывӑр культура, хамӑр культурӑна питӗ халь эп сисе калама ҫук чире ярас марччӗ, сывалми чире ярас марччӗ. Аннемӗр чӗлхине, литературӑна, пӗтӗмӗшле чӑваш культурине. Пирӗнтен питӗ нумай килет иккен. Елчӗк тӑрӑхӗнче чӑвашла калаҫасси, мероприятисене тӑван чӗлхепе ирттересси йӑлара. Пурте чӑвашла калаҫмалла. Ертсе пыраканни те, ачасем те вӑл чӑн пулмалла тесе юлташсем. Ҫакӑн пек ӗҫлемесессӗн пулмасть. Хамӑртан тытӑнмалла ҫакна. Хӑнана килнӗ профессиллӗ писательсем те ҫакна палӑртсах каларӗҫ. Чылайӑшӗ Елчӗк районӗ чӑвашлӑх утравӗ тесе мухтарӗ. Хӑшӗ тата хӑйне майлӑ чӑваш тӗнчи тесе те каларӗ. Чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ чӑнах та. Эпӗ пӗлсе тӑратӑп. Елчӗкре, калӑпӑр, автобуса ларсан вырӑсла калаҫмалла мар, билет татса пар-ха тесе тата ыттине те йӑлтах чӑвашла калатпӑр эпир. Ун пек районта та пур-ши вӑл пӗлместӗп. Кунта эп ҫав мӗнпе килетӗп. Анчах та ачисем ҫавӑн пек чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ пулсассӑн та чӑваш енӗпе ярса кайран чӑваш специалисчӗ пултӑр-ха тесе ӗҫлекен учительсем вӗсем питӗ нумай мар. Елчӗк тӑрӑхне килсен унта тепӗр ялсем, вӗсен ялсем питӗ илемлӗ, ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ, ҫуртне лартаҫҫӗ, урамсем таса, ытти-ытти те. Елчӗке килнӗ кашни ҫыравҫӑ тухса калаҫса хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртрӗ, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Ача-пӑча валли ҫыракан Елена Светлая тата Светлана Гордеева поэтсем библиотекӑна килнӗ пӗчӗк вулакансемпе уйрӑм тӗл пулчӗҫ, литературӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ конкурс ирттерчӗҫ. Ку тӑрӑхра тӑван литературӑпа кӑсӑкланакансем, сӑвӑ-юрӑ шӑрҫалакансем чылай. Утрав тесе калатпӑр пулсассӑн эпир ҫакӑнта чӑваш утравӗ тесе. Давай, Геннадий Аркадьевич, шутласа пӑхмалла. Ҫакӑнта чӑваш писательсен, профессионал писательсен союзӗн филиалне йӗркелеме ҫук-и? Пирӗн ҫакӑнта ҫав тери вӑйсем пысӑк. Чӑваш Республикинчи профессиллӗ писательсен союзӗн пайташӗсем Патреккелти тулли мар вӑтам шкулпа паллашрӗҫ. Таса та тирпейлӗ ҫӗнӗ шкул, вӗрентекенсемпе ачасем тӑрӑшса пуҫтарнӑ музей экспоначӗсем, шкул вулавӑшӗ, чӑваш чӗлхи кабинечӗ ҫыравҫӑсен кӑмӑлне кайрӗҫ. Патреккел халӑхӗ ӗлӗкрен юрра-ташша ӑста. Кунта пулас ӑрӑва тӑван культурӑна юратма вӗрентес тӗлӗшпе чуна парса ӗҫлени куҫ кӗрет. Тӗп хуларан килнӗ ҫыравҫӑсене Патреккелти ҫамрӑк юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи тӗлпулусем Шупашкартан килнӗ ҫыравҫӑсен чунӗсене ӑшӑтрӗҫ, малашнехи ӗҫсем валли хавхалану кӳчӗҫ. Ҫитес ҫул Шупашкар 550 ҫул тултарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн те ҫавра ҫул пулать. Ҫак курӑмлӑ уявсене халалласа Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Израиль илпеклӗ ҫӗр ятлӑ. Халӑха хаклама 30 ытла картина тӑратнӑ. Израильте пурӑнакан 22 ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кунта. Сӑрӑ ӑстисем Чӑваш Ене ахальтен суйласа илмен. Киҫтӗкпе эрешлекенсем е хӑйсем кунта ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара хӗвеллӗ ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, е вӗсен ашшӗ-амӑшӗ пирӗн тӑрӑхран пулнӑ. Марина Андреева Канаш районӗнчи Ямпах ялӗнче ҫуралнӑ, Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ. Александр Вожикпа ҫемье ҫавӑрсан 1992 ҫулта Израиле пурӑнма куҫать. Мы хотели ознакомить наших сограждан. Хамӑр ентешсене Израильпе паллаштарас килчӗ. илчӗ. Унта ӑш пиллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑк та ӑшӑ пирӗн патра. Шӑрӑх тесен те йӑнӑш мар. Ҫур ҫул таранах ҫумӑр ҫуманни те пулать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ картинӑсем те Израиль пекех хӗвеллӗ. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне манманнисен йышне Вадим Макарова та кӗртмелле. Сӑрӑ вӑрттӑнлӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче туптанӑ ҫамрӑк 15 ҫул каялла Иерусалима ҫул тытать. Анчах та умри йывӑрлӑхсем ӑна чун туртӑмӗпе ӗҫлеме май памаҫҫӗ. Первое время я не занимался живописью вообще никак. Малтанласа пӗр япала та ӳкермен. Анчах та чун та апат ыйтать-ҫке. Эпӗ материалсем туянма пуҫларӑм. Сӑрӑ, пир, майӗпен ӳкерме те пуҫларӑм. Юлашки вӑхӑтра ман алран киҫтик каймасть, ӳкеретӗп ҫеҫ. Сӑрӑпа тунӑ картинӑсӑр пуҫне кунта Александр Вожикӑн, Иосиф Копелян тата ыттисен графика ӗҫӗсем пур. Ӑстасем хӑйсен пултарулӑхӗнче Иерусалим хулине Израиль ҫӗршывӗпе тӗплӗн паллаштарма тӑрӑшнӑ. Курав авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗчченех ӗҫлет. Чи пӗлтерӗшли вара – Израильте пурӑнакан ӳнерҫӗсен картинисем яланлӑхах музейре юлни. Пирӗн иккӗмӗш ҫӗршывран хамӑрӑн пӗрремӗш ҫӗршыва – парне. Ҫапла палӑртаҫҫӗ киҫтӗк маҫтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.